Ana bagwi asto bole ekta kuthum lainani choba. O choba o jotono khe matha lainai. Nong puilano kobongma narago adino samung khibi phano. Chwla, bwrwi, chwrai jotono himnani bagwi. Chini last fight Bubagra sao. Abono chini last fight. Abo chini bongno mwthangna ekta lama, permanent solution, Greater Tipraland. Chwng onek dabi khailaikha, mankha. Dabi khai maya wngya mankha, kintu abo bai chwng permanent solution wngmaya. Chwng sai chini bongni bagwi, chini jati bai tai kok sana nangya jat. Abagwino last fight hinwi Bubagra sao. Bubagra chini bongno bo bisi jora sanja. Bosor kaisa o thansa tongnai sao. Tabuk Bharat Sarkar ready tongo. Kok sana bagwi Bubagra no sao. Phadi nwng bai kok salainai. Bubagra ekta no kok. Nwng bai kok sanai, chini je demand, chini rajniti odhikar mana bagwi permanent solution naijak. Bagwi kok sanai khe ang tabuk ready. Amtwini thang tongkha khe bongno bujok di, sadi. O jaga chwng chini borokni dophani bagwi, manthaini bagwi choba khai chini Bubagra soyok phaiwi. Nwng tangwi logi riya, phadi. Chini phano ta swkak di. Nini rajniti khaina muchungmani jora phainai chini ekta manthai mama pore. Chini manthai mama pore nwng jephuru rajniti khaidi, kebo mana khai glak. Kuno party, je party khaina muchungmani khaidi. Chini manthai chwng nai paigana. Omai thansa tai buru phaimanai. Bubagra tini soyang phaiwi. Chwngno chwng thansa ya khe tai buru thansa chinai. Sano naisai chwng thansa chinai. Joto rajani kok sao. Chini itihas kok sakhe rajani kok sakhe itihas wngya. Tini o Bubagra se tini chini bagwi choba khai hwnkhe chwng tang achuk tongnai. Chwng achuk tongna joraya. Chini samung suru thansa tongnani. Thansa tongwi kok thansa khe o parani borok khoroksa phano chini thansa o kebeng ya jat. Khoroksa phano je borok tongmani jotono phaiwi thansa tei Bubagrano chubanai jat. O uansukmung se ma tongnai.